Bann frodèr. Voilà. Sa nou koné koué i lé. Oui. Non. Mé mi tien a dir o jan ki, si na dé jan, kèlkepar dan in dézèr lointin, i ékout anou, i parl pa de frod élèktoral, bien antandi. Sa, sé la droit, sa. Non, nou, lé frodé, lé frodé, sé dé zanfan de la gosh, alor. Non, voilà, non, in frodé. Hein ? Mé té pa brokant, té fé la... Kisa té fé sa ? Sé plito bann dan lé, sa, sa va pasé. Monsieur. Soyons sérieux. Sérieux. Alor, lé frodé, sé lé zanfan de ki ? Non, sé zanfan de pèrsone. In frodé, sé in boug, li lèv in rosh, in rosh d'une tonne, li lèv li tousèl. Li na dé kapasité hors du commun. Sétadir, li koz avèk le diab le soir, alor ? Bien antandi, èske i fo pa ? I fo pa, ou di ? Lontan, té di konmsa la. Oté intèl, sort la, lès, diab kominis va rantré. Ébin, non, non, mé, bien antandi, néna bonpé de second degré, troisième degré, quatrième la-dedan. É sé osi de l'ironi é de l'otodérizion. Sé pa de l'otonomi, sé de l'otodérizion, hein. Non, mé l'otonomi i ariv apré, mé la foiré. Sa i vé dir ke nou lé konsian osi de nout nivo, nou vé pa, nou, sé pa la nuit du virtuose ke nou fé, nou. Mé nou néna dé shoz a dir. É sé lé virtuoz du bon sans kréol. Exactement, exactement. É nou éséy débrouy anou in ti pé konmsa. Nou va amélior anou an rout, hein. Mizik atipik. Sé sa lé produi la ? Non, mé li èm pa kominis. Li la mont ali. Ah ! Eh, non, mé bon, boi Sin-Loui, non ? Hein ? Eh, flanboyan. Flanboyan. Sé rouz, sa, non ? Ah, sé rouz, sa. Ouais. Mé kontan, waouh, ma la ariv la, mi waouh laba. Apré, sé pa sa, koté moin, di amoin, sa mank, mi di, sa, sé sa, la poin, dé zafèr la. Tronpèt pli tar. Ah. Ouais, la proshèn foi, tronpèt, hein. Dan 2 zan. Tronp pa, hein. Li repran la mizik. Tronpèt. Tronp pa. Pa, di pa, tout demoun va konèt apré, hein. Non, non. De tout fason, isi, nou boi ke de lo. Voilà. Eh, d'ayèr, sé Patrick Persée ke nou doi invité bientôt pou sa shanson térib é téribleman éfikas, Boire de l'eau. Boire de l'eau. Mé konm li, shant Boire de l'eau, mé boi pa de lo. Alor, kisa nou néna la, nou néna se soir in indiskrésion. Sétadir in moun ki néna in projé, mé li vé pa dir. Ouais. Sof anou tousèl, parske nou lé ant nou, hein. Ouais. Vé dir, si té a la télé, tousa, non, mé ant nou, li va dir. Voilà. É li néna in lidé pou in festival de sinéma, i vo le kou demann ali. Sa demann ali ? Demann ali. Sa demann ali. Demann ali. Paré ke sé le mésyé a shapo ki vien voir pou sèt indiskrésion-la, hein. Indis, é le kréson, mi koné pa kosa i lé, na rienk la rivièr Cilaos, la, ou Salazie, ou na kréson. Alor, indiskrésion. Alor, di amoin. Mésyé Auré, li parl bonpé. Li di de bone shoz, hein. Ouais. Ou pran li pou in politik ou koi, ou la ? Ah, mé mi di pa. Non, parske ou di li koz bonpé. Mé mi pansé voir sa foto sur une affiche, là, ces derniers temps. Ah, ouais, ouais. Non, li la di amoin, li, lo zour li fé la politik, bin, zèl in kou d'pié dan son ki. Non. É moin osi, ma di parèy, mé amoin, sé dé. Non, mé li fré in bon dépité. Ouais, ouais, lès sa pou lézot. D'ayèr, nou, lé Frodé, nou néna in shanson sur le dépité, nou, hein. Zot va ékouté. Ah bon ? Nou va ékouté se soir. Ah, bin, la, mé in ékstré, parske nou la pa anvi d'alé an garde à vue. Alor, nou néna dé shanson a pa mèt ant tout lé zorèy. Mé sé de morso, défoi, i anvoy anou an garde à vue, hein. Nou va bien voir. Enfin, nou va bien antann plito. Nou va démaré. Dan lé zané 50, navé in kréol a La Rényon, li fézé in shanson, li parlé pa de lamour, li parlé pa de la fi du troizièm ni du katrièm, hein. Li fézé in morso, li parlé de diab. Pou kèl rézon, nou ignor, mé mi sipoz ke banna té in ti pé alkolizé kan té shant sa. Moin la pran la shans, Joseph, la nuit mi voi bébèr. Mon lodèr la krésans, Nazareth la parti kontèr. Moin la pran la shans, Joseph, la nuit mi voi bébèr. Mon lodèr la krésans, Nazareth la parti kontèr. Kan mi marsh la nuit, mama, le diab li suiv amoin. Mi san son drapé, ay, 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 la fatig non. Kan mi marsh la nuit, mama, le diab li suiv amoin. Mi san son drapé, ay, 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 la fatig non. dormi, ou apré fèt la nuit, i pran in fouèt brilé. Avèk in gran bok lo béni, sa fé la jarou. Dormi, ou apré fèt la nuit, i pran in fouèt brilé. Avèk in gran bok lo béni, sa fé la jarou. Hey! Kan mi marsh la nuit, marmay, lo diab lé suiv amoin. Mi oi son gran ké, ay, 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 la fatig, oh, ok. Kan mi marsh la nuit, marmay, lo diab lé suiv amoin. Mi oi son gran ké, ay, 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 la fatig, oh, ok. Devan gran marshé la nuit, dan son gran morèl. Lo diab la zoué la flût, démon la bat la kès. Devan gran marshé la nuit, dan son gran morèl. Démon la zoué la flût, démon la bat la kès. Kan mi marsh la nuit, marmay, lo diab lé suiv amoin. I san son gran ké, ay, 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 la fatig, mon. Kan mi marsh la nuit, marmay, lo diab lé suiv amoin. I san son gran ké, ay, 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 la fatig, mon. Ok. Anlèr dan lé o Sin-Pol, koté la kaz Ti Léon. Lo diab èk son bèl-mèr, é dan sé kabo. Anlèr dan lé o Sin-Pol, koté la kaz Ti Léon. Lo diab èk son bèl-mèr, é dan sé kabo. Kan mi marsh la nuit, marmay, lo diab lé suiv amoin. I san son gran ké, ay, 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 la fatig, mon. Kan mi marsh la nuit, marmay, lo diab lé suiv amoin. I san son gran ké, ay, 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 la fatig. Lot soir dan la nuit, marmay, kékshoz la shatouy mon kèr. Lété pa dot démon, ay, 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 té pri dan mon kilot. Lot soir dan la nuit, marmay, kékshoz la shatouy mon kèr. Lété pa dot démon, ay, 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 té pri dan mon kilot. Kan mi marsh la nuit, marmay, lo diab lé suiv amoin. I san son gran ké, ay, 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 la fatig, mon. Kan mi marsh la nuit, marmay, lo diab lé suiv amoin. I san son gran ké, ay, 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 la fatig, mon. Anlèr dan lé o Pilior, mi antann in gran kou d'tronpèt. Koté la kaz Ti Pol, lo diab la pri dan kou d'fèr. Anlèr koté Giyom, mi antann in gran kou d'tronpèt. Lo diab la pri dan Ti Pol, lo diab la pri dan kou d'fèr. Koté mézami. Kan mi marsh la nuit, marmay, lo diab lé suiv amoin. I san son gran ké, ay, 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 la fatig, mon. Kan mi marsh la nuit, marmay, lo diab lé suiv amoin. I san son gran ké. Ay, ay, ay. La pri tous mon rin. Mèrsi, lézami. Ébin, nou sa rakont azot in morso. In morso i rakont listoir de Kok Péi kont Kanar Mani. O la riyèl pavé, Kanar Mani bat son dèzon, li osi li fé son gayar. Li bat osi son dé kou d'poin. se soir. An plin minui, dé plim in kanar. Léonard, amèn la lanp, kan i fé noir. Vèr 8 èr in kan, alé rod in kokot shoka, kanar mani out révéyon. Aswar, an ta dans maloya. Se soir, an plin minui, dé plim in kanar. Léonard, amèn la lanp, kan i fé noir. Vèr 8 èr in kan, kanar mani bat son kout poin. Li osi, li fé lo gayar. Li amont anou son bann de koté. Se soir, an plin minui, dé plim in kanar. Léonard, répar la lanp, kan i fé noir. Vèr 8 èr in kan, kanar mani bat son kout poin. Li osi, li fé lo gayar. Li amont anou son bèk koté. Se soir, an plin minui, dé plim in kanar. Se soir, ma voir si ti fé ton banta. Aou la riyèl pa vré, kanar mani bat son kout zan. Li osi, li fé lo gayar. La poin lo sièl pou donn la pè. Se soir, an plin minui, dé plim in kanar. Léonard. Va voir si ti fé ton vantard. Mesdames et messieurs, Bassin Labou, d'ailleurs, il y a une madame qui vient ici de temps en temps, une madame incroyable. Tout le monde ici connaît elle. Elle s'appelle Françoise Guimbert. Souvent, on imagine elle. Souvent, nous, on imagine elle. C'est moi, pendant longtemps, moi, j'ai fait de la politique à gauche, voire à l'extrême gauche même, et cette madame-là, elle avait un cœur en or. Elle était venue voir nous. On était à deux, à trois, à quatre, à cinq, hein. Elle té di anou. Kisa la di maloya pa gayar, sa la di maloya fini krévé. Kisa la di maloya na lontan nou la fini mor sa monoir. Kisa la di maloya pa gayar, kisa la di maloya fini krévé. Kisa la di maloya na lontan nou la fini mor sa monoir. Kan ti zaza laba, koman li lé kontan. Sa i fé mazi anou dan tan lontan. Kan ti tantine zaza rogard, i fé pi dans anou. Rogard ali dansé. Di anou sa maloya. Oté marmay sa min, donn ali marmay sa min. Oté marmay sa min, donn ali. Oté. Kisa la di maloya na lontan, kisa la di maloya pa gayar, kisa la di maloya fini krévé, nou la fini mor sa monoir. Kisa la di maloya na lontan, kisa la di maloya pa gayar, kisa La di maloya fini krévé, nou la fini boks amona. Gard an ti zaza laba, koman li lé kontan. Sa i fé mazine anou dan tan lontan. Kan ni sort bitasion pou li, alé dan son boukan. An shemin, li dans rienk maloya. Zordi, tantine Zaza, rogard, li fé pi dans anou. Imazine ali zordi. É li di ali, Françoise. Koté Françoise, sa mèm. Donn ali Françoise, sa mèm. Alé, Françoise, sa mèm. Donn ali, donn ali, donn ali. Yeah, man. Kosa nou vien ékouté la ? In bann séga ke demoun la zamé tro koni. É banna lé danzéré. Banna lé bon. É lo bann parol lé super. Ah, li té boug i fé rir amoin, mi èm ékout ali. Pa vi ma rès sèlman pa bouzé. Li antann pi boug koman. Eh ouais. Ti Zaza, si ou la laba la, ou la antann ali la. Alor, nou revien sur... Alor, nou revien sur ce cinéma la. Oui. Cette indiscrétion de... Bah, à La Réunion, nou la u dé festival. Ouais. Nou voi pa tro de diférans avèk sak nou pé retrouvé an Frans métropolitèn ou ayèr, a travèr le monn. Ouais, ouais. Alor ke nou, a La Réunion, kan nou fé dé shoz, ke se soi an matièr de sinéma, an matièr d'ar plastik, an matièr de mizik, i fodré nou éséy fé dé shoz ki resanm in pé anou, ki fé éko a nout tradision, ki fé éko a listoir de nout peupleman, ki fé éko osi a tout sé prèsk 300 an de peupleman. Eh bien, an matièr de sinéma, moin, mi pans ke in festival du film rényoné, avèk dé zotèr rényoné, pa forséman dé gran non. Zordi, nou koné pa de gran sinéast rényoné. Néna dé jan ki travay a La Réunion. Un festival du cinéma made in Réunion, c'est ça ? Exactement, ah ouais, fé isi mèm. Ouais. I vé dir made in, i vé dir fé par nou mèm. Parce que nous, on a des talents ici quand même, hein, et bien entendu, déjà, les acteurs, i mank pa, aswar la. Ah, ou la vi, Marie-François Auré qui est acteur ce soir aussi, donc, du coup, hein, n'est-ce pas, François, hein ? Ou lé aktèr osi ce soir, hein ? La, néna rienk zaktèr, hein, fé mèm zako. Zaktèr avèk in Z ici. Oui, mais allons plus sérieusement dans ce projet-là. Très sérieusement, l'idée, c'est que tout Réunionnais, i pé èt aktèr, mé tout Réunionnais i pé èt sinéast osi. Ouais, ouais. Ou mèm, Monsieur Condin, ou lé sinéast, ou néna in aparèy dan out min ki fé de la vidéo. C'est ce qu'on fait tous les jours depuis 17 ans. Exactement. Ouais. Et l'idée, c'est de dire aux gens, allez, fé zot sinéma. Alon parl sinéma. Koman zot i mont La Réunion ? Koman zot i mont azot mèm ? Koman zot i mèt azot an sèn ? Koman zot i mèt an sèn zot kartié ? Koman zot i mèt an sèn zot souvnir, zot kont, zot imazinèr, zot fantasm osi, zot anvi de sortir dé ran, de sortir du quotidien, de montrer autre chose. Moin, mi pans ke le kréol lé kapab, mé in festival amatèr, sa pa déplas in gran tapi rouz konm a Cannes, non. Ouais. Bien entendu, nou va antour anou de jan ki gingn fèr. Bien sûr. On aura un jury, on aura aussi un programme avec une présentation de films, et cetera. Mais des films qui sera fait par les habitants. En court-métrage ou des longs films ? Bien entendu, des courts-métrages, hein, pour des gens qui n'ont jamais vraiment eu une expérience de cinéaste. Des courts-métrages, un petit rapport très simple. Ah ouais. Mais il faut que nous reste dans la modestie. Un truc qui échappe à nous, aujourd'hui, nous rend nos grandes affaires. Ouais, ouais. Mais être modeste, aller faire de petites choses, mais belles choses et très intenses. D'accord. Mi lès azot in instan, lé bon ? Atak le bishik. Mi atak le bishik ? Ok, oui. Sa atak le bishik, hein ? Lé bon, ok, alor. La, ou atak le bishik, ouais, alor ? La, lé parti. La, lé parti. La, lé shoz sérièz i komans. Lé bon.